anak domba. Kitai diberi Iya kuasa ngalahka bala sitan nganchurka kuasa iya ngena darah anak domba. Tuhan udah datai mai selamat serta kuasa. Nundu perintah Tuhan kitai meri kuasa Iya ngagai kitai laban Iya udah ngalah ke semua munsuh kitai. Teka darah anak domba kitai diberi Iya kuasa ngalahka bala sitan nganchurka kuasa iya ngena darah anak domba. Ngena darah anak domba kitai diberi Iya kuasa ngalahka bala sitan nganchurka kuasa iya ngena darah anak domba. Ngena darah anak domba kitai diberi Iya kuasa. Tegal pemanah nuan Tuhan, ketegal pengerindu nuan Tuhan, ti diberi nuan ngagai kami Tuhan. Terima kasih Tuhan ke hari ti baru Tuhan, seput ti baru ti beri nuan ngagai kami Tuhan Yesus. Kami ulih muji, kami ulih nyembah nama nuan pagi tu Tuhan. Terima kasih Tuhan kami serah ke gempuru kami hari pun datai ke penembu eh ke dalam jari nuan Tuhan. Awak nuan ti begulai ngau kami besertai ngau kami Tuhan Yesus. Dini-dini pun alai kami diau Tuhan banyak kami bandu kerja banyak kami di rumah Tuhan di rumah sakit Tuhan Yesus dini pun alai Tuhan nuan Tuhan Immanuel kami. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Oh haleluya, terima kasih Tuhan. Kami pun beri puji, beri sembah semina ngai nuan siko aja Tuhan. Oh haleluya Tuhan. Haleluya Tuhan. Haleluya, haleluya. Terima kasih Tuhan, pagi tu kami ka datai ba altar nuan mai piring puji sembah kami ke nuan. Amen. Haleluya. Datai meh ke Altaya meri terima kasih Datai meh ke rumah iya Maya ti digaga asai ke serta peda meh pemesai pemanah Tuhan Orang ti betedu ba iya Deka maju gaga Deka maju gaga Deka maju gaga Ready hey Beterima kasih ngagai Tuhan Laban iya manah meruan sampai belama iya Nasib rindu iya Beterima kasih ngagai Tuhan Laban iya manah meruan sampai belama iya Kasih rindu iya Sekali baru Datai meh ke Altaya meri terima kasih Datai meh ke rumah iya Maya ti digaga asai ke serta peda meh pemesai pemanah Tuhan Orang ti betedu ba iya Deka maju gaga Deka maju gaga Deka maju gaga Hey Beterima kasih ngagai Tuhan Laban iya manah meruan sampai belama iya Kasih rindu iya Beterima kasih ngagai Tuhan Laban iya manah meruan sampai belama iya Kasih rindu iya meruan sampai meruan sampai belama iya Kasih rindu iya meruan sampai meruan sampai belama iya Kasih rindu iya Meda penyampau besai pengerindu Tuhan ngagai aku Meda penyampau besai pengerindu Tuhan ngagai aku Nya alai kitai Nya alai kitai dikumbai anak Tuhan Nya alai kitai dikumbai anak Tuhan Meda penyampau besai pengerindu Tuhan ngagai nuan Nuan Meda penyampau besai pengerindu Tuhan ngagai nuan Nya alai kitai Nya alai kitai dikumbai anak Tuhan Nya alai kitai dikumbai anak Tuhan Sekali baru Meda penyampau besai pengerindu Tuhan ngagai kitai Meda penyampau besai pengerindu Tuhan ngagai kitai Nya alai kitai dikumbai anak Tuhan Nya alai kitai dikumbai anak Tuhan Dikumbai anak Tuhan Dikumbai anak Tuhan Amen Amen Haleluya Nya alai kitai dikumbai anak Tuhan Amen Tegal pengerindu iya tegal pengasih iya ngagai kitai ti enda kala puang dalam pengidup kitai. Terima kasih Tuhan, nuan meh Tuhan, nuan meh Jesus ti nyadi kesulu ati kami Tuhan Yesus. Taja dunya lenyau Tuhan, kami tetap arap, kami tetap bepanggai. Ngagai nuan siku aja Tuhan. Haleluya. Nuan meh semua ati kami. Haleluya. Allah ti bekuasa Tuhan. Nya alai serega, nya alai dunya Tuhan nyembah nuan Tuhan. Laban nuan Alfa enggau Omega Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus tu meh puji enggau sembah kami. Kami enjuk ngagai piring nuan Tuhan. Awak ke iya bebau rengut di mua nuan Tuhan Yesus. Taja pun iya enda sempurna Tuhan, taja pun iya bisi kekurangan Tuhan, tang kami ngenjuk ke semua isi ati kami Tuhan Yesus ngagai jari nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan dalam agi kami deka ninga ke jaku nuan. Oh nuan terus mensiapkan hati kami Tuhan Yesus, siap sedia deka nerima jaku nuan pagi tu Tuhan. Kami besampi Tuhan ngagai iya ti bekunsi Tuhan Yesus, awak ke nuan terus ngena iya Tuhan, urapi iya Tuhan dengan kuasa Roh Kudus nuan Tuhan. Awak ke jaku ti pansut ari mulut ya Tuhan ulih ngangkat ulih meransang kami semua ti ninga Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan lalai maya Tuhan di belakang regang nuan Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Terima kasih Yesus. Di dalam nama Tuhan Yesus kami dah muji, kami dah nyembah nuan. Amen. Haleluya, haleluya. Shalom. Haleluya, puji Tuhan. Selamat hari Minggu ka semua kitai anak-anak Tuhan. Kitai ke di rumah, selamat pagi, selamat hari Minggu. Selamat kitai ngadap muji nyembah Tuhan. Kitai udah muji Tuhan lagu berapa-berapa iti lagu tadi. Terima kasih ke Tuhan. Kitai besampi dulu. Apai Allah Taala, kami muji nama Nuan laban besai kuasa enggau pengasih Nuan. Nuan Allah Taala ti meruan, Allah Taala ti tetap rindu ke kami dalam nama keadaan kami pun. Nuan udah dulu rindu ke kami. Tuhan, pagi tu kami beterima kasih laban Nuan meri kami hari ke baru, pengerai tu ti baru. Kami nemu Nuan udah ngerai nyuman ke tubuh kami ke sakit ke pedis. Ulih kuasa Nuan ti enda berubah suba sehari tu datai ke belama-lama iya. Sehari tu Tuhan beri kami pengering beri kami pengerai. Sekali baru runding pikir kami. Kami tolak semua peragam kuasa pemetang ti ka ngelimpang ke runding pikir kami ari numpu runding pikir kami ngagai Nuan. Dalam nama Yesus kami Perintah semua kuasa nya ke bala menyadi kami ke sakit ke lemi dalam tubuh sida Tuhan. Nama pun keadaan sida, nama pun penyakit sida. Dalam nama Yesus kami kami kuasa atas penyakit dalam tubuh sida. Dalam nama Yesus tau ke sida gerai, au ke sida ulih muji nyembah nuan Tuhan. Ayat ke kuasa ke pengasih nuan, kemuliaan nuan Tuhan. Terima kasih. Dalam nama Yesus kami nyerahkan Um, jaku nuan ari pun sampai ke pengujung. Awak ke uh, anak nuan ke di mua tu Tuhan dilalai ke di uh, ber, uh, regang Tuhan Yesus tau ke ukai aku ti bejaku tang Tuhan Roh Kudus ti bejaku ngagai kami. Terima kasih kemuliaan nuan dalam nama Yesus. Amin. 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 Sekali baru selamat pagi ke semua uh, bala kita ke di rumah. Arap kita ulih ninga uh, enggau jelas penerimaan kita audio kita uh, di rumah-rumah din. Oh, jadi uh, pagi tu kita dani enggau pengerai ke baru ketegal kuasa pengasih Tuhan. Uh, ketegal pengerindu Tuhan ti meruan ke kita. Pengerindu ia ke enda berubah. Ya. Pengerindu Tuhan ti meruan ba lama-lama iya. Okey. Pengerindu jaku pengerindu leka jaku pengerindu nya siti tauka seleka jaku ke. Uh, selalu mudah senang disebut mensia. Ya. Um, kita nemu semua uh, kita nyebutnya ketegal nama ketegal sama ada kita yang nyebut ke ngagai diri sama diri tauka ketegal kita nyebut yang ngagai utai ke dikerindu kita ya. Ya. Um, aku kala ninga leka jaku leka lagu ya. Kita Iban di uh, ba, uh, RTM. Uh, ti nyebut punya itu enti pengerindu nyau bebungai. Ya. Uh, kadang uh, nah, kita bisa meda ba screen ya. Ya. Enti pengerindu nyau bebungai ko kita nah. Ya. Um, ni tadi. Dimain uh, bala menyadi kita ba uh, DJ ba RTM. Uh, tang ketegal lagi uh, ko kita tadi meruan uh, tetap uh, jadi mau tanya ya. Tang mayuh kali mega kita meda utainya uh, utai ti disebut kita nya tadi ndak ndak nyadi ndak datai ke penghujung ya. Tang kita meda Uh, sebagai lagu kuda di lagu kita tadi, pengerindu Yesus meruan, ya. Pengerindu Yesus ke kita meruan balamaya. Tang pengerindu Kristus Jesus ke mensia meruan berlama-lama. Ndak putus, ndak badu. Walaupun kita lemik, walaupun kita ngasih kita jauh hari Tuhan. Ketegal nama-nama, ketegal penyakit, ketegal nama lah. Ya. Ku, ku kita nadai Tuhan dia rindu ke aku lagi. Tang ia ke betul dia ke tetap pengerindu Kristus meruan berlama-lama ya. Ya. Sebab um, jaku ke diambil kita ke uh, diambil aku ke terubah tu Injil John 13 ayat 1b ya. Ia selalu rindu ke sida. Ya. Jesus selalu rindu ke sida ti endang enggi ia. Di dunia tu lalu ia rindu ke sida datai ke penghujung dunia. Ha? Ha? Tu jaku Injil, jaku Bup Kudus ngagai kita ya. Jaku Tuhan ngagai kita. Jesus tau ke ia selalu rindu ke sida ti endang enggi ia. Di dunia tu lalu ia rindu ke sida datai ke berlama-lama ya, datai ke penghujung dunia. Ya. Jadi tu pengerindu Tuhan, pengerindu Allah Taala ti meruan ti mengkang. Ya, dalam nama keadaan pun pengerindu Jesus, pengerindu Tuhan meruan berlama-lama ya. Ya. Nanti kita meda mega dalam Injil Matius 28 ayat 20 ti nyebut aku enggau kita ko ya ne. Bejalai kita ko ya. Aku enggau kita datai ke penghujung dunia ya. Tu jaku Tuhan Yesus empu ne. Oh, jadi nya pengerindu Tuhan. Pengerindu Tuhan ke kita. Pengerindu Tuhan ke kita mensia ke udah nemu pengerindu Allah Taala. Ke udah nyadi anak Allah Taala. Oh, meransang kita nya pengerindu Tuhan meruan berlama ya. Pengerindu Tuhan meruan berlama-lama ya. Ndak ndak nginsit mimit pun pengerindu ia ke nuan ngau ke aku. Dalam kita dunia sekali tu uh, bertempuh ke penyakit COVID-19. Mayuh rundiang pikir kita jauh hari Tuhan ya. Ketegal nama oh kita ninga kita meda dalam uh, social media dalam TV oh madah ke begitu bekenyak utai ke nyadi di seluruh dunia. Ya. Ti nganakut ke runding ku pikir kita. Kadang kita ku kita kadang untuk nak jadi ba aku. Kati kutuk beketuk. Tang nanti kita ingat ke pangerindu Tuhan ya bisi ngau kita artinya maka kuasa ngau pengasih Tuhan. Kuasa enggau pengasih Allah Taala bisi ba kitai. Bisi orang nyebut enti nuan pechaya Believing is possessing. Ya. Bisi orang nyebut punya tu. Believing is possessing. Ya. Enti nuan bisi pengarap, enti nuan bisi pengerindu ke eh, percaya ke jaku Tuhan, berarti nuan bempu semua janji-janji Tuhan. Berarti nuan bempu pengamat Tuhan ti bisi enggau kitai, ya. Ti meruan enggau nuan enggau aku, enda berubah. Okey. Pengerindu Tuhan ya ba uh, baka ke dibaca kita ba skrin. Pengerindu Yesus ke sida ke nang ngi ia di dunia tu lalu ia rindu ke sida datai ke penghujung dunia ya. Tuhan ndak ninggal ndak ngelengkak ke kita. Okay. Pengerindu Tuhan mega enda berubah. Kurang lebih enggau sebaka ke di di ari atas dulu tadi ya. Selama-lama ya pengerindu Tuhan tetap ya. Nanti kita meda dalam uh, um, jaku dalam 17 ayat 17a Orang ke endang pangan bendar semampai manah ati. Ya. Nah, kita uh, nyebut tadi mega dalam lagu kita Yesus sulu ati kita. Ya. Yesus kaban ti meruan ke setiap iku kita. Ya. Orang percaya. Ia nak berubah. Pengerindu ia nak berubah. Ya. Ndak kita bisa bisa lagu Jesus pangan ku ti meruan ya. Ya meruan balama-lama ya. Ya. Dalam nama keadaan pun ia meruan. Ia enggau kita. Ia bisi enggau kita ya. Ia ndak ninggal ke kita, ndak ngelengkak ke kita. Dalam kesunyian kita, dalam uh, um, kita nempuh macam-macam persoalan dalam penghidup kita. Iya meruan manah enggau kitai. Iya meruan bisi de keli uh, sisi kitai. Iya sebaka orang ke bisi um, puak ke meluak kitai, ke mungkur kitai. Kuasa pengasih Allah Taala dalam Yesus Kristus ya. Nyalai uh, dalam uh, Jaku da, uh, dalam uh, Mazmur dalam uh, Mazmur 23 mega nyebut menyetu. 23 kita temu kita ya. Walaupun aku berjalai ku ya ne. Ba lebak ti petang ya. Ia meri pengerian ke aku. Walau aku pukul nengah utai ke pemaduk pedis tusah Yesus bisi enggau aku. Ya. Ia deka meri pengering. Ia deka meri uh, kuat kekuatan ti baru laban tungkat ia kena ngiring aku. Ya. Ia ngiring aku ngagai endur jalai ti ngena taja jalai nya petang nadai dipeda acuk mata aku enda takut Tuhan laban nuan nulung aku. Amen. Tuhan nulung kitai. Tuhan bisi enggau kitai. Tuhan mela kitai. Um, terima kasih Tuhan ya. Laban Tuhan ti ngering ke kitai ya. Kita lemi Tuhan ngering kitai. Dalam uh, um, kita ngai, um, ngasaika kita sunyi pun ya. Ia nak ninggal ke kita. Ia manah belama ya. Ukai mina lebuh kita sihat, Tuhan manah, ukai mina lebuh kita kita uh, mayuh pangan, mayuh uh, orang ngeringi kita, ia manah mentas ke kita. Tak. Tuhan manah ke kita Lebuh kitai kediri, lebuh kitai nempuh utai ke pedis, utai ke keadaan ti ngasuh kitai mansut ai mata kitai. Keadaan ti ngasuh kitai enda nemu mansut ke jaku agi. Tang pengerindu Tuhan. Tuhan Allah Taala kitai manah enggau kitai. Iya bisi enggau kitai, iya tetap enggau kitai. Dalam uh, aku ka macha mega kunci enggau kitai. Ba uh, Sabak Kenang ti nyebut munyi tu Sabak Kenang 3 ayat 22 enggau ayat 23. Pangerindu enggau pengasih Tuhan endang meruan ba hari ya, ba hari-hari ya. Baru baka tumu pagi lalu tentu baka mata panas ti tumbuh. Ya, terima kasih Tuhan. Nadai engkah aku ba skrin ya. Tau. Pangerindu enggau pengasih Tuhan endang meruan ba hari, tiap hari ya. Tiap hari, tiap hari datai pengerindu Tuhan. Ya. Baka baru baka tumu pagi. Lalu tentu baka mata panas ti tumbuh ya. Kerebak tawas uh, datai tiap hari. Mata panas mancar tiap hari. Sebekenya pengerindu Tuhan. Kadang-kadang kita medak, oh hari ke hujan ku kita kita medak, mua hari tebal petang, ya. Oh ku kita kada bisi mata panas lagi, tang bisi, ya. Pengerindu Tuhan bekenya, ya. Nyaup nulung kitai meri pengelantang, ya, penghiburan ke kitai. Ngalai kitai muji Tuhan, ya. Laban Allah Taala kitai, pengerindu Iya, pengasih Iya meruan ke kitai. Ngalai percaya aku percaya peng, uh, apa namanya pengerindu kitai Mega tetap meruan ke Tuhan ti Allah Taala kitai laban iya udah dulu rindu ke kitai ya. Lebuh kitai ku jaku Bup Kudus madah lebuh kitai agi idup dalam petang ya. Tuhan mati ketegal kitai ketegal nuan enggau aku. Tuhan datai ngulur ke jari iya ngambi kitai ari keadaan ke tusah ke pedis ya. Ti kitai ti aku nusi cerita mayuh cerita ke bekeja. Ukai meda dalam pengidup aku tang bala kitai semua mega ngasaika lebuh kitai uh, enda nemu jalai agi Tuhan datai ngulur ke jari iya nyelamat kitai ngelepaska kitai. Bisi mega kitai meda uh, bejenera ya meda Pengerindu Tuhan. Bekeni Tuhan ayan dalam ah, pengidup kitai. Ya, laban pengerindu Tuhan ti meruan ya, berlama-lama ya. Lebuh kitai taja pun kitai ninggal ke Tuhan, tang iya rindu ke kitai ya. Tang iya meruan bisi dalam pengidup kitai. Okay, next. Pengerindu Tuhan ke kitai iya nya pengerindu ti pribadi. Ya. Iya rindu ke aku. Ya. Iya bukan rindu ke orang bukai. Iya rindu ke aku. Ya. Ya. Orang nya mega nyebut, oh iya rindu ke aku. Jadi iya rindu ke semua kitai. Ya. Ya. Jadi Rasul Paul uh, nyebut ditu. Ku iya ne, Aku udah diregang enggau Jesus awakka aku empu enda idup agi. Tang Kristus ti idup dalam aku, pengidup ti dikembuan aku tu dikembuan tubuh aku diatu bepanggai ba pengarap dalam Anak Allah Taala ti rinduka aku lalu meri nyawa diri ketegal aku. Ya. Pengerindu Tuhan, pengerindu Kristus ya. Ya, nanti kita meda bakani mega keadaan Paul sebedau ia ngelala Tuhan. Ha, nya utai ke disebut dia ditu dah. Yang ngenang ke bekeni penghidup dia dulu suba. Ya, jauh hari Tuhan nak nemu Tuhan, merinsa ke anak Tuhan, gereja Tuhan. Tang lebuh Tuhan pegari dalam penghidup dia. Ia nyadi siku mensia ti. diubah oleh kuasa pengasih pengerindu Tuhan. Ya. Nya kebuah iya nyebut pengidup ti dikembuan aku tubuh tu iya nya uh, bepanggai ba pengarap dalam anak Allah Taala ti rindu ke aku lalu meri nyawa diri ke tegal aku. Ya, pengerindu Tuhan, pengerindu Allah Taala ti meruan. Ya, ya pengerindu Allah Taala ti ngelepaska. Ya, kita ari nama pun utai ke nancang ngikat runding pikir kita. Ya. Lebuh kita Ngelala Tuhan, kitai dibebaskan, kitai dilepaska ari kuasa-kuasa ti nanchang ngungkung runding pikir pengidup kitai lalu ngasuh kitai meda pengasih Tuhan, terang pengerindu Tuhan ti mulia ti meri pengidup. Ya. Nya mas, mayuh orang uh, ngasai lebuh sida lebuh orang rindu ke Tuhan lebih agi lebuh ia pertama-tama rindu ke Tuhan. Ia ngasai tubuh ia lempung, ya. Bebas ari semua utai ngemerat ke pengidup ia, runding pikir ia. Ia sebagai burung ke ulih terebai tinggi, ya. Baka menawa ke terebai tinggi ari atas segala um, penguji ke nempuh pengidup nya. Ianya laban pengerindu Tuhan, kuasa Tuhan ti dalam kitai, jaku Tuhan ti dalam hati kitai, dalam pengidup kitai. Ke meri kitai uh, nemu rindu ke Tuhan. Nemu enggai um, ngereja utai ke enda ngelantang ke Tuhan. Ke dikerindu ke kitai dulu kelia. Ya. Enggau ke di, mungkin orang mayuh mega agi rindu ke nya. Tang kitai nemu sehari tu laban kitai udah ngasai ke pengerindu Kristus nya. Kitai enggai agi enggau orang bebalut ba keadaan pengidup ke baka nya. Ya. Laban Tuhan ti udah ngelepaska kitai. Iya ke udah meri diri ketegal nuan enggau aku, ya. Pribadi, ya. Pengerindu Jesus pribadi, ya. Ya. Jadi lama agi kitai deka uh, ngingatka hari uh, Kristus di diregang, ya. Ya, ya um, Lalu kitai deka ngingat mega bekeni pemerinsa iya ti ngi, ti datai ke dalam dunya dia perinsa di di uh, dikenggai ke mensia sampai iya mati diregang ya. Ya. Ba ke bisi orang mukai tu uh, tu uh, maya season Lent ku sida ya. Bisi gereja nyebut nya season Lent ya. Maya mensia betubat ya. Laban ke pengelemi diri ke masalah diri. Tang kitai nemu kitai tiap hari kitai betubat, tiap hari kitai datang ngagai Tuhan ngambi ke cara pengidup ke lama nya enda enda ulih malut kitai ya. Enda ulih ngeracun runding enggau pikir kitai. Per uh, jaku kitai mega ya. Laban Jesus mati Ketegal kitai, ketegal nuan enggau aku, Iya ngelepaska kitai ari segala ukum ti uh, nanchang kitai turun menurun. Ya. Nya kebuah Yesus nyebut ba atas regang iya nyebut, udah habis ko iya. Udah tembu. Ya. Pengawa uh, kena ngelepas, kena ngidup ke mensia ti percaya udah tembu ba Jesus. Ulih Jesus diregang. Laban iya diregang mati ketegal kutukan ya. Ketegal dosa kitai. Ketegal penyai kitai turun menurun. Sehari tu kitai puji Tuhan. Laban kitai udah nemu Tuhan ya. Nyalai awak ke pengerindu kitai ke Tuhan makin tambah menambah sehari ngagai sehari. Lebih agi lebuh kitai meda mayuh orang benubuat ke penatai Tuhan. Ya. Tu maya kitai nyendia ke diri empu kitai ngadap keadaan dunya ke kena menentu sehari tu ya. Penyakit kubit nadai kala dinga kitai suba nyadi seluruh dunya ukai ukai mena uh, keadaan di menua kitai tang seluruh dunya. Ya. Seluruh dunya vaksin penyakit kubit mulai diberi. Tang kitai percaya sebedau kitai terima vaksin nya darah Kristus udah meri imunisasi ke tubuh kitai laban kitai percaya ya. Laban kitai percaya darah Kristus nya udah meri pengering ke kitai, meri lepas ke kitai ari kuasa-kuasa penyakit nya. Bisi orang belagu uh, lagu orang putih nyebut macam tu. Ya. Aku enda nemu sama kita nemu tau ke enda lagu tu. Nya sin's power over me is broken. Ya. Sin's power over me is broken. Ya. Ku jago nya nah. When G- he went, when Jesus went, I went. Ya. When he went, I went. Ya. Kuasa dosa ba aku udah dihancur. Ya. Kuasa dosa ba aku udah dihancur. Lebuh Jesus mati, aku mati. Ya. Lebuh Jesus angkat, aku diangkatka. Tu pengharap kita semua. Amen. Pengharap kita orang percaya. Ya. Kita udah dilepas dari kuasa dosa, dari kuasa kutuk. Ya. Ya. Nya kuasa pengasih Kristus ke kita, ke dunia. Ke kita percaya. Nyali kita puji Tuhan laban kita orang orang ti udah nemu Tuhan. Nya lauk pengarap kita tegap tetap bepanggai ba Tuhan. Ya. Taja pun nuan ngasai, nuan lemi, nuan uh, um, mayuh utai ti nuan ngasai nuan mungkin nuan ngasai diri pun jauh ari Tuhan tang pengerindu Tuhan meruan. Iya enda enda nejuka nuan. Iya enda nulak nuan walaupun nuan ngasai pengidup nuan sebaka api lampu ti kelap-kelap. Ya. Dalam Isaiah 42, ku nadai engka dia mungkin. Nadai ya. Isaiah 42 ayat 3. Iya enda matahka temesing ti melepi, lalu enda mega madamka lampu ke lampu tauka kelita ti kelap-kelap. Iya deka mai pengelurus ti meruan ngagai semua orang. Pengerindu Tuhan, ya. Pengerindu Allah Taala, pengerindu Kristus ke kitai. Ya, kalaupun kitai ngasai kitai Lemi amat, jauh amat tang pengerindu Tuhan bisi. Iya enda nejuka nuan. Iya enda ngelakka nuan baka nya. Datai meh kitai ngagai Tuhan, kangauka Tuhan. Ya. Meremi di mua Tuhan, besampi di mua Tuhan. Kereja nyelai deka nyadi. Ya, pengingat pengerindu Allah Taala. Pengerindu Allah Taala ti ngelui semua utai, peragam mensia. Pengerindu Tuhan, pengerindu Kristus enda ulih disukat, enda ulih di bekeni pun kita ka nyemak ka. Pemesai pengerindu Allah Taala. Ku, ku orang nyebut, bisi orang nyebut, Pengerindu Tuhan menuh ke dunya. Ya amat. Ya. Bejalai kita ngagai tisi dunya kin. Dian mega pengerindu Tuhan. Dian mega kuasa Tuhan datai. Nyadi. Ya. Enda ulih disukat. Pengerindu Tuhan enda ulih disukat. Pengerindu Kristus ya. Dalam jaku orang bukai nya aku nyimpan dia immeasurable ya. Enda ulih sukat. Immeasurable ya. Nadai penyukat kena ulih nyukat penalam pemesai pengerindu Kristus. Jalai laban ke nuan kitai udah nemu pengasih Tuhan, pengerindu Tuhan. Tinggal meh kitai, tetap meh kitai dalam pengerindu nya. Laban tengah mina enti kitai bisi pengerindu Tuhan, kitai ulih um, nadai utai ulih ngachau kedudukan kitai ba Allah Taala kitai ya. Laban pengidup kitai sehari tu enda meruan, enda tetap. Ya. Ba Injil John 15 ayat 9 nyebut munyi tu, Aku rindu ke kita baka Apai ti rindu ke aku. Lalu mengkang meh kita dalam pengerindu aku. Ya. Ya. Nah jaku Tuhan Yesus ke madah ngagai kitai ke. Aku rindu ke kita baka Apai ti rindu ke aku. Lalu mengkang meh kita dalam pengerindu aku. Ya. Yesus walaupun ia begitang ba uh, atas ba regang Allah Taala enda ninggal ke iya, ya. Tang mina ngelak ke iya nyadi pengelepas penebus kitai. Ya. Ya, ketegal pengerindu Allah Taala. Nya alai ku iya ketegal besai kuasa kuasa enggau pengasih Tuhan ti rindu ke aku, ti meri aku nyadi juruselamat pengelepas dunia. Datai ke aku aku ku Tuhan Yesus ulih meri pengidup meruan ke kita. Mengkang meh kita dalam aku. Mengkang meh kita dalam pengerindu aku, ku iya. Ya. Laban mina nengah jalai nya pengerindu Tuhan ulih diasaika kitai. Ya. Nya alai sekali baru ke macha aku rindu ke kita baka apai ti rindu ke aku. Lalu mengkang meh kita dalam pengerindu aku. Ya. Mengkang meh kitai dalam pengerindu Tuhan, mansang pengarap kitai. Mansang tuai, ya. Mansang angkun ke Tuhan. Rindu ke Tuhan. Ya, dalam penghidup kitai. Awakka keajaiban Tuhan. Mulia Tuhan diayan nengah penghidup kitai. Nengah Chara kitai idup sehari ngagai sehari ya. Nama pun jawatan, nama pun pengawa kitai ti diberi Tuhan dalam dunya sementara tu. Tinggal tetap meh kitai begempung begulai enggau Tuhan. Iya deka nyeretai kitai, iya deka ngena pengidup kitai. Iya deka deka ngena runding pikir kitai ka mulia iya. Taja pun kitai ngasai, oh aku kediri ba opis tu, aku kediri ba jawatan tu. Orang bukai, orang magang. Tang ingat kitai, jaku Tuhan ti madah, Iya ke dalam nuan dalam aku lebih besai ari ke di luar. Ya. Ya. Jadi Yesus bisi dalam kitai orang ti percaya. Idup dalam kitai dalam pengarap pengandal ketegal pengarap kitai ya. Laban ku, ku jaku Tuhan mega madah enti kitai bisi pengarap, bisi pengandal kereja nyelai Tuhan nyadi. Ya, laban Allah Taala kitai Allah Taala ti pengereja semua utai ki um, ngalit ke runding pikir mensia. Ia ke enda berubah. Utai ke mar Tuhan ulih mu, mu, uh, Um, muka jalai ke kitai. Lebuh nadai jalai Tuhan deka muka jalai. Laban kuasa pemesai pengerindu Tuhan ya. Ti enda lah sukat. Nya tadi ne. Pengerindu Tuhan mega enda ulih temu ya. Unknowable ya. Ya. Nya jaku orang bukai ku engka dia. Ami nyamai agi deh deh temu lah. Unknowable. Ya. Enda ulih temu. Ya. Kurang lebih enggau enda sebaka enda ulih sukat tadi. Ya. Enda ulih temu. Nama pun kena scientific knowledge kitai kini. Ya. Enda meh kitai ulih nyuk nemu. Enggau lebih dalam agi meh utai pikir runding Allah Taala nya enda ulih tebu mensia. Laban dia Allah Taala ti sebedau semua utai Allah Taala sigu udah bisi. Ya. Allah Taala kitai sigu udah bisi. Ya. Jesus kitai enggau Allah Taala lebuh iya ngaga dunya. Ya. Nya alai dalam uh, Efesus 3:19 baka ke dipeda kita dalam skrin awak ke kita tau nemu serta ngasaika pengerindu iya taja iya enda ulih temu enggau silik. Awak ke kita dipenuh oleh semua utai ti endang enggi Allah Taala. Ya. Au, tu pengingin Tuhan. Peneka Tuhan ke kitai. Taja pun pengerindu Allah Taala enda ulih temu, enda ulih diperagamka mensia. Bekeni ku pemesai penalam pengerindu Tuhan. Pun enda ulih temu. Tang Utai ke deka di ke deka Tuhan ditu uh, nengah Paul nyebut awakka kita dipenuh ya oleh pengerin semua utai ti endang enggi Allah Taala ya nya kebuah tadi kita bersari-sari datang ngagai Tuhan kita meremit di mua Tuhan ngaku pengelemi kitai ngaku pengurang kitai ngaku apa pemungkang kitai Lalu kitai minta Tuhan beri aku penuh ka pengidup aku enggau semua utai ti manah ke datai ari nuan. Awakka nengah pengidup aku mulia nuan diayan. Pengasih nuan diayan, pengerindu nuan diayan. Ti peneka nuan Tuhan awakka kereja nya laik nyadi ukai ketegal aku, ukai ka nama aku tang ke nama Tuhan. Amen. Nya pengerindu Tuhan ke kitai. Awakka kitai nengah pengidup kitai kereja nyelai Tuhan ayan nyadi. Ya, sebaka ti disebut dalam uh, um, Injil Matthew tadi 28 ayat 20. Ya, ti ngasuh kitai bejalai, ngasuh kitai nginjil, ngasuh kitai bekunsi berita manah. Oh, ia nyereta kitai lalu kereja ajaib Tuhan nyadi. Ya. Lalu kereja ajaib Tuhan nyadi. Ya. Ketegal penyertaan Tuhan dalam penghidup kita. Laban kita ti kita dipenuh oleh pengerindu Tuhan, uh, Roh Kudus Tuhan nguasai runding kita, pikir kita. Kereja ti susah uh, senang utai kena oleh nyadi-nyadi ketegal pimpinan Tuhan. Ya, ketegal pengerindu Kristus nya ke bisi da, da, di dalam pengidup kitai. Lalu awak kemuliaan ke Tuhan, ah, kekuasaan enggau pengasih Tuhan dinyataka dalam pengidup kitai. Haleluya. Haleluya. Oh, terima kasih Tuhan. Ya. Awak ke sebaka ditulis dalam uh, Um, aku nak dengkah dia. Awak ke pengerindu kita mega makin tambah bertambah. Ya, makin bertambah pengerindu kita ke Tuhan. Makin um, awak ke pengawa penglibatan kita dalam Tuhan makin bertambah. Aku baca ke kita dalam Injil, uh, dalam surat uh, Filipi 1 ayat 9 uh, ngagai uh, 11 nyebut bunyi itu. Ku Paul ditu nyebut ayat 9, Nyadi tu sampi aku ke kita. Aku uh, besembiang minta pengerindu kita mengkang nambah menambah. Ya. Sama enggau penemu ti betul, enggau atur ti uh, nadai salah. Ngambika kita nemu milih bagi. Utai ti pengabis badas. Udah nya baru kita nadai agi ngembuan ati ti enda tuchi sereta nadai penyalah lebuh maya hari penatai Tuhan, penatai Kristus. Pendiau kita deka penuh ulih ulih buah pengelurus ti datai ari Jesus Kristus ketegal mulia enggau puji ke Allah Taala. Ha. Nya tadi nah, sampi Paul. Peneka Paul ke semua orang ti percaya. Awakka pengerindu kitai ke Tuhan makin bertambah Nama ku iya tadi, makin betambah pengerindu kita makin uh, uh, mengkang sereta betambah ku iya. Awakka pengerindu kita enda pudar, pengerindu kita ke Allah Taala ketegal pengasih Kristus ti udah diayan di asai kitai. Ya, awakka kita enda awakka pengerindu kitai makin bertambah. Ya. Makin tumbuh dalam Tuhan. Awakka mega um, Semua utai ke manah patut ari makin makin ayan makin nyata dalam pengidup kitai ya. Ke penutup ya. Ke penutup ya madi eh, menyadi dalam Tuhan Yesus. Tanya aku, tanya Tuhan ngagai semua kitai. Ya. Dalam utai jaku Tuhan ke udah dikunsi pagi tu, Tanya semua aku ngagai semua kitai Tuhan ngagai kitai kati udah kitai udah kitai udah nemu pemesai pengerindu Kristus datai ke pengujung dunya ya. Pengerindu Kristus datai ke pengujung dunya. Iya pangan ti meruan. Ya. Iya meri diri mati atas regang. Aku rinduka kita baka Apai ti rinduka aku, ku Jesus. Ya. Patut kitai makin angkun sereta ransing betuaika Allah Taala ngambi dipenuh dipimpin Roh Kudus Tuhan ti ke Tuhan dimuliaka. Awakka Pengidup kitai makin bepanggai ba Tuhan ti rinduka kitai ari pun ari mula kitai ngelala Tuhan dat laban iya ti rinduka kitai datai ke pengujung dunya awakka pengarap kitai tegap tetap ya. Awakka iya nyadi pangan ti meruan ka nuan enggau aku dalam nama keadaan kitai. Jesus bisi dia. Laban iya pangan ti meruan sebaka lagu ke selalu dilagu kitai. Jesus pangan ti meruan. Ya, Jesus sulu ati aku. Awak ke nyadi sulu ati nuan. Ya, pangan nuan. Sepanjai pengidup nuan. Laban iya udah meri diri mati atas regang nyadi ke penebus kitai. Awak ke nama pun utai ke ngikat runding pikir kitai penanggul-penanggul dalam pengidup kitai. Klaim nya dalam nama Yesus nya udah dilepas. Nuan udah lepas. Nuan udah eh, dilepaska, dibebaska ari sakit penyakit pun. Nuan udah dilepas, dibebaska. Klaim jaku nya. Yesus mati ketegal dosa penyai aku, ketegal pengelemi aku, ketegal utai ke uh, beban dalam hati aku, aku bebas lepas hari itu. Klaim nya dalam uh, penghidup nuan. Ya. Laban Yesus madah, aku rindu ke kita. Sebaka apai ti rindu ke aku. Ya. Pengerindu Kristus meruan. Ya. Pengerindu Kristus tetap ngagai orang ti percaya, orang ti arap, orang ti andalka iya. Pertulungan ti orang ti andalka tulung bantu ari Tuhan. Orang deka uh, kitai nya deka rindu. deka ngasaika pengasih pengerindu Tuhan ti ti, ti mulia. Ya. Nyalai patut kitai angkun, lebih angkun, lebih tegap dalam pengarap kitai. Taja orang ngai, taja orang badu, taja orang ngetu, kitai anang ngetu. Mansang ke mua kitai. Laban Yesus udah meri pemenang ke kitai. Awakka mulia Tuhan diayanka. Ulih kitai dipimpin, dipenuh, eh, dipenuh, dipimpin oleh Roh Kudus. Ya. Laban ti kitai enda dipenuh, dipimpin oleh Roh Kudus, Tuhan, kitai enda ulih ngemuliaka nama Tuhan. Ya. Nyalai sampi semua kitai ke awak ke pengenaka Tuhan jadi. Ya. Aram kitai besampi kena aku nutup. Um, jaku Tuhan pagi tu awak ke Tuhan terus berkat kitai semua. Awakka kitai bisi pengiring ti baru, pengangkun ti baru ti datai ari Tuhan. Angkunka jaku Tuhan, angkunka Tuhan Yesus ke Allah Taala kitai ketegal pengerindu Kristus. Ya. Ketegal Yesus ti udah nebus kitai. Ti enggau kitai, ti beruan enggau kitai datai ke pun ari pun ari mula datai ke pengujung seput kitai. Apai Allah Taala kami beterima kasih Tuhan. Kami nemu Tuhan nuan udah bejaku ngagai kami. Awakka taja pen jaku aku udah ngetu kira ngetu Tuhan bejaku tang aku besampi awakka Roh Kudus Tuhan terus bekereja terus be, bekereja terus uh, me, me, uh, uh, ngeringka pengarap kami terus ngayanka pengasih nuan Tuhan ngangkat setiap iku kami Tuhan jadi anak ti Idup dalam nuan, bepanggai ba nuan, dalam nama keadaan kami pun, Tuhan ayanka pengasih nuan. Kami lemi, nyalai Tuhan keringka kami. Kami uh, kadang asai puang jauh ari nuan. Beri kesedaran ke kami, inya nuan bisi enggau kami. Laban nuan Emmanuel, lebuh kami takut, uh, refresh our thought, Awakka kami ingatka jaku Nuan ti madah, Iya ke dalam Nuan lebih besai agi ari iya ke dalam dunya. Tuhan, kami klaim jaku Nuan ti madahka kami Tuhan. Yesus udah mati ketegal kami, udah rinduka kami nyadi juruselamat penebus kami. Pengerindu Kristus nya awakka mengkang meruan dalam kami Ka mulia nama Nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Beberkat meh nama Nuan. Di dalam nama Yesus Tuhan kami besampi minta semua tu. Amen. Laban ku nemu iya ti sanggup.